He. İşte ama geceleri kurt gelirse burada ne yazıyor? Geceleri kurt mu geliyormuş? Evet baksana. Ha. Geceleri kurt gelirse Hemen sence ne yapıyor olabilir? dikenli tavuğa dönüşüyor. Evet, dikenlerini çıkarıyor. Evet, eğer kurt bunu dokunursa dikenli bir tavuğa dönüşüyor. Evet. Öyle yazıyor burada. Öyle mi yazmışlar. yazıyor? Evet. Ha. Öyle yazmışlar. Sonra böyle bastırmışlar. Hı. Öyle yazdırmışlar. Ha. Evet. Anladım. Peki burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Ne yazıyordu? Ne yazıyor? Ornitorik ile yakın akrabadır. Ornitorinkler de aynı UBDK'lar gibi memeli yumurtlayan hayvanlardır. İlkokul düzeyinde okudum. Peki burada